Nakana Nabbia sallallahu alaihi wasallam ri malaeka' pakammi'na naraka, "Sungkeang sada timunganna naraka, nakucini' sai ummakku anggaukanga dosa." Nanisungkeammo Nabbia timunganna naraka, kamma luara'na kali'bong jarung, kamma luara'na kali'bong jarung, namasassammo langika napakamma umbunna naraka. Namaccini'mo Nabbia ilalang ri naraka bura'ne baine, nigoncing-goncing bawana goncing pepe'. Nakanamo Nabbia, "O Jibril, tau apaka anjo?" Nakanamo Jibril, "Iaminjo Muhammad, tau nangaia a'balle-ballea." Iaminjo Muhammad, tau nangaia a'balle-ballea. Nakana Nabbia sallallahu alaihi wasallam, namaccini'mo Nabbia bura'ne baine ilalang ri naraka, nigoncing-goncing bibere'na goncing pepe' siagang allilana. Nakanamo Nabbia, "O Jibril, tau apaka anjo?" Nakanamo Jibril, "Iaminjo Muhammad, tau nangaia ampau-paui ri bokoai paranna tau. Tau nangaia ampau-paui ri bokoai paranna tau ri gau' takammaya." Nikana-kanai ri haddeseka, nakana Sitti Aisyah radhiyallahu anha, mammempo-mempo ri ballaka, natitring battu mae Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakuero' mammenteng kamma ri tunggungku. Nakanamo Rasulullah, "Empo mako ri batenu." Kumammempomo ri bateku, natulusu' mae ri nakke matinro tumingara, mappa'lungang ri bunggangku, nakupurusu'mo janggo'na. Nakukappo' sala pallawara'na. Nakanamo pa'maikku, "Mambanimi Rasulullah ampilari umma'na, nataenamo Na'bi." Kunumerammo mammatti je'ne' matangku manaung ri rupanna Rasulullah, ta'bangkami ri tinrona. Kukanamo, "Ya Rasulullah, apa kaminang masarro mapa'risi' ri tu matea?" Nakanamo Rasulullah, "Uru-uruna nieranna ma'lampa ri balla'na, namamminawammo ana'na." Nanakanamo anronna manggena, "Uwau anakku." Ia todong kaminang masarro mapa'risi' ri tu matea, punna nipanaummo ri kali'bong, nanitambungimo butta, bija-bijanna, asseng-assenna, Nanipappisonammo ri Allahu Ta'ala sikontu amala'na. Nakanamo Rasulullah, "O Aisyah, iaminne kaminang masarro mapa'risi' ri tu matea." Nakanamo Rasulullah, "Mapa'risi' dudui antu matea punna alanije'ne', nanipalele ngasemmo topea ri kalenna." Makkunrarimmi masarro dudu angkana uwau, ari-ariang laloi ampalelei topeku, mapa'risi' dudui kusa'ring batena massulu' nyawaku. Na punna nitirikimo je'ne', makkunrarimmi pole angkana, "Je'ne' dinging-dinging laloi tirikianga, mabambang dudui kusa'ring batena massulu' nyawaku." Na punna nisossoro'mo, makkunrarimmi pole angkana, "Ari-ariang laloi ansossoroka, mapa'risi' dudui kusa'ring batena massulu' nyawaku." Na punna le'ba'mo nije'ne', nanipamangemo ri panruku'na, makkanami pole angkana, "Tea' laloki' tongkoki rupangku, nakucinessai bonena ballakku, bija-bijangku." Ia mami anne alloa kale'bakangku sicini', ia mami anne alloa kusisa'la'mo anggenna allo kiamaka. Na punna nierammo, makkanami pole nyawana tau matea angkana, "Tea' laloki' karu-karuia erang kupilangngeri sai sa'ranna bonena ballakku, bija-bijangku." Makkanami pole angkana, "Uwau sari'battangku, uwau bija-bijangku, uwau anakku, makukammi anakku." Tea' laloki' pare' bawang-bawangi anakku, kikamaseang laloi ia anakku. Inakkemo anne ana' ma'lampa mattamammo terang. Na punna nibule'mo, mangngarru'mi pole masarro dudu angkana, "Uwau sari'battangku, uwau bija-bijangku, uwau anrongku, uwau manggeku, uwau anakku." Makukammi anakku, o ana', tea' laloki' ana' eroki napakabeleng-belengi lino. Tea' laloki' ana' eroki nakarinai lino, napa'lingu-lingu lino. Inakkemo anne ana' alle cini', alle rapang, namassing nubaku ri kalennu. Cini'ma' inakke ana' nieranga a'lampa, nataniranganga dosaku manna se're. O ana', jaiji barang-barang kubokoiangki' ana', alle lalo appappala' doangang, pangngajiang lalo ana', mudah-mudahang salama'ja ri lampangku.